je nariyumviriye ukuntu mbayeho n'ubuzima ndimwo havuze ati reka mpangayikira Bujumbura kumbure humva ari igihe notera imbere kandi ateza imbere n'umuryango ari igihe wotera imbere uje Bujumbura papa wasize hari yameze gute papa ntiyari yishoboye ku buryo yoshobora kumenya uti rurazi Bujumbura pere oya nawe ne vyaruko wewe yari yanigiriye yari yanigiriye ubukene bw'inzara ni hatari ijo go we Sanjeza Jana Vinicius Junior go Star TV yahezagiwe go pamwitwande Vinicius Junior pakosole pakwakwanye tereka igishote kiremereye Real Madrid kimwe eze Barcelona ngo ku munota 21 Real Madrid kimwe eze Barcelona ubusa ajya nibirarangira reka turabe tangi pazita cyane hari ane basoye ba Real Madrid pambana pare hajya ni FC Barcelona fati bauneza cyane cyaba mitwa Frank de Jong bakwakwanye bakosore higishari ya kumusazi kuzajyande ni Pablo Gavi omwana utotane muramuzi higishari ya kumusazi kuzajya Robert Lewandowski hata we peta komeye ipa saliko kabisa ajya biranga pamwitwa Tibo kutwa kabisa ufataneza cyane twavuga ntiyoroshe kabisa hajareka turabe tanga pazeza cyane n'umusore hari awunya wana umusore mubirigi kabisa Sanjeza cyane bakubitana babitwa neza cyane Fatiba n'abasore bakipea FC Barcelona iduke cyane neza yiyonze hata we oja n'umusozi kwizaja Pedri pakosore higisha kosora ijo we kosora mwambiki kinu kemereye go paseza cyane wabika bizaja miranga aja twovuga ati umusore mubirigi kabisa taboro hiyo bitwa Tibo kutwa kabisa haja nibirarangira reka turabe ni Real Madrid Fatiba neza cyane kosora kwakwanya hari abaracha komeye ijo we ona wamitwande Ejemita kosora ijo we wapi kabisa wanaja na makosa abayemo kabisa reka turabe twitonze we penalty kabisa penalty y'umugwi wa Real Madrid kabisa hari ubundi se barayihande haja reka turabe hajobitwa Carlo Ancelotti kabisa arahigisha umusazi obora kwitera ajareka turabe burya si Vinicius Junior ajareka turabe kabisa Yes my people, amahoro y'Imana abane namwe bakunzi ba Star TV. I'm Star Bold Ship. I like to support everybody in our country. Bavuga ati fasha urafashijwe twese turi ngaha kubera twafashijwe. Ivyo twaronse byose nuko twafashijwe. Ivyo nawe waronse uri kuradukurikana kuri Star TV nuko twafashijwe. Hari kuzokwambika impuzu zera no kuzakwambikwa impuzu zirabura. Wifuza kwambara impuzu zera? Impuzu zera uraziyo zizodutwara mu munezero udashira, ariko impuzu zirabura nazo haraho zizodutwara mu muruho hamwe uzosha n'igufa rikaba nk'umunyota. Rikare twambara izera, ariyo mpamvu mvuze ati fasha warafashe twese turi ngaha kubera twafashijwe. My big brother here yitware no reparateur w'amatelefone, adandaza amatelefone, buri kintu cyose arashobora kugikorera. Ni muri bata nimero 11 ni muri bata neza na neza hajya muri centre ville, ashobora gukora telefone neza cyane igeze ikibazo kanyitura Star Boy kwera ko ndamuzi bibaye ngombwa ko ndabicishamo. So icyatuzanye ngare ni giki kabaye agaciye mu kugira ibikorwa vye tubananye kubiteza imbere. So hari umupeti afite impano n'umupeti nshaka kugaragaza nkuko mwaba mubikora mugafasha abantu batandukanye. Umwana atagira hajyama,
umwana atagira icyo afungura umwana ashobora kumara indwi yose afunguye kabiri canke rimwe umwana ashobora kuja muri toilette kuri bata akaryama yagasinzira kubera ko atagira habaye uno mutipe rero yarambwiye ati arafise impano ndazi yuko wafashije abantu benshi batandukanye ingo ndagutware kundi mupeti narabonye aka video kiwe ariko aravuga amakuru y'inkina atayabona bizigura yuko afise impano nyinshi zitandukanye ariko navuze ati reka tumanuke neza na neza hano ariko arakika gasaya kugira dushore kumutora reka renda kubwira ati ni muri kuri dukurikirana ushaka kwambara impuzu yera ushaka kuja mu ijuru ikiganiro cyakacirengagiza uzakwambara yirabura ariko sindi ko ndagucira urubanza bizigura yuko ushaka kwambara impuzu yera urayikorera ushaka kwambara impuzu yirabura urayikorera so my name is Tabare the Ship iryo ryanje niryo nkoresha kugira mumenye byinshi bitandukanye cyangwa Star TV niyo nkoresha kugira mumenye byinshi bitandukanye bro umeze neza fresh sana bamwitare gocire imariyo yazina neza na neza turi kumutakura aho watuzanye kugira tugire icyo dukoze imbere yuko tuca kurabo mupeti urumva wo muvugira ikintu kuri ujya musore umuzi gute watanguye kumubona gute kugira tumenye ukuntu washoye guhura nawe je uranshikiriza ubutumwa ndabona yuko akwiye gufashwa ari cyo gituma nazanye televiziyo yanje kugira tugaragaze ibintu byo turabe yuko hari ubufasha za kubona okay bo mupeti naramubonye nta misi myinshi heze ndamubonye gusa naramwumvise igihe kimwe arahaca abivuga afise impano yo kuvuga umupira aragenda ndamubura haracigiye mbwa ndavuga ati cya muntu afise impano bigenze gute abameze uku afise impano nk'ijya rero haciye iminsi mikeyi agarutse kuko ahantu avugira umupira igihe usanga ari mu masoko gasanga cyaye muri bisi gasanga hariho bamwe bibangamiye batabikunda ariko rero jewe nkanje ukuntu namubonye mwingabira indasanzwe kuko numwana muto ariko agashobora kuvuga ibintu atabona aho abandi ba journaliste ku radio usanga bariko bivuga babiraba bafise amazina ariko wo mubwiye ati mvugira match ya Barcelona Real cyangwa match nini aca yivuga aho nyene akayitangura akayiheza n'ibitsindo byose kuvuga iyo ni impano idasanzwe maze kubona iyo mpano ya mbere turaganira numva none humenga birarenze sanga afise capacité mu mutwe nk'iyo umuntu akuze numva yaranditse n'ibintu byinshi by'indirimbo mugabe ivyo ntavyo shaka kurandira kuko abahanzi ni benshi ngaha ariko impano nabonye niyo yo kuvuga umupira mugabe maze kubona afise impano naciye nsanga afise ibibazo bituma impano yiwe itagaragara n'umupeti ashobora kwirika ubusa cyaka na burara atagira habaye ava mu ntara za ruguru naramubajije ngo Muramvya niyava maze kumuganiriza numva ngiza agahinda numva ndababaye rero maze kubona ingene ukunda gufasha abantu benshi cyo gituma nashenda guhamagara uko maze kubona umwana w'igihugu afise imyaka 15 ntarishikana nta bavyeyi n'umuvyeyi ngo yarafise yaragiye no kuvuga ntagira ingene abayeho yagerageje kuva ruguru ngo azino arabe ko yoronka ubuzima yaraziwe ngo impano yiwe izocikura ariko siko byagenze umugani wakirika ngo ariko ntivyakunze rero jewe nta byinshi novuga ndamukwereka ahama nawe ugira icyo umubajije ugira abafise umutima wo gufasha bamufashe bona ama nabonye aho iyo mu Rwanda abana bafise impano kenshi barabatora bakabafasha abafise umutima mugabo kandi ntibirabishure kugira impano seko je nize engineera ko ndiko ndakora ubumenyesha makuru ngese nanje sinkora ama telefone sinahejeje ngaho economy bro mutuhamagarire bro mutuzanire so abakozi ba Star TV I'm Tabare the Ship I like to support everybody in our country so je namvuga ati fasha warafashije twese turi ngaha kubera twafashije ivyo dufise byose twabihawe n'Imana ivyo dufise byose ndazi wabihawe n'Imana kubera iki utofasha umuntu ari gukora neza cyane umupeti nawe yambaye ikabutura asheko kumeswa muri no nanti ndaki yo grand frère vipi Poa pole. Umeze fresh. Buke kweli. Kubona? Yego. Tony turakorera he? Kugira tuboneke fresh. Turakorera. Ubereke abakunzi ba Star TV ko atabirato yambaye. Tugende sha piti yawe. Vipi sasa? Poa kweli. Meze neza. Uniga. Wahuye na Star Boy. Je banyita Star Boy the Ship. Kweli. Warunzi none bari bakwiye kuzaza kunzana. Rero yari yakwiye ko kaza kunzana. Yari yabimbariye kweli. Tuvuga ati jewe uwo muntu ndakene ko duhura. None wari wateguye ikiza kunzimana none. Oya urumva nanje
muri make nanje urumva sinibeshejeho kuri nawe ni kibazo nanje ni ku magende gufungura rimwe mu ndwi bishitse haramfungura nka kabiri okay cameraman bisaba uje mu gatutu ngaho natwe tuje mu kandi je nibaza ko twoja he turahagarara hangaha hagarara ahantu utinye rero micro hanyuma cameraman mwerekane aboneke fresh yes bakunzi ba Star TV I'm Star Boardship nababwiye ati I like to support everybody in our country tuni image iboneka neza arasa neza araboneka MC naho ikabutura giwe rishaje mugabo jewe ico ndamwemereye ubu nyene tutaratangura ikiganiro ufite ibirato wapi kweli wapi ufite ikabutura irindi oya ntuku nyene yego ico ndakwemereye turava aha tugenda ndi mu kiganiro ndahita nguhamagara mpeje ikiganiro komera boss komera jeco ndamwemereye je nta mafaranga mfise ndababwiza ukuri kandi je wahantu ntuye si ahantu hadanje santu hatari hari ubuzima bw'iwanje uko mbayeho kose mbayeho neza ariko ndi muri babantu bagwanira kwambara impuzu zera uko mbayeho kose ndabishima Imana ariko je kintu nza gukora je kigira 10 sima kandi agitange mu rushengero nkaba pasteur imwe nta kigira 10 nzobazanira mu rushengero ikigira 10 ndagihereza abantu mu gendo se n'agahombe hari umuntu yancoreye ariko umuntu yancoreye ikigira 10 ndagiheya uno musore ndagutwara ndakuguriye yebo cyangwa turatu twiza uce woga ku maguru n'ikabutura giza n'agapira hama ibikurikira reka dukore ikigane ivyo ndavyemeye nta mafaranga mfise sindi umubosi ariko umutima wo gutanga ndawufise kandi gutanga nibisigura kufisa amahe kako ndazi umubosi ngaha yo mwisi nyakavuga ati umuntu zenda mumenye buri kintu cyose yo bikora kandi byose byoshoboka izina ryanje ni Star Boardship nkuko nakubwiye ati wifuza kwambara impuzu yera ukora vyiza cyane kugira ivyo vyiza bizotuma wambara impuzu zera wifuza kwambara impuzu yirabura ukora bibi cyane kugira uzokwambare impuzu yirabura gusumba na cyane kugira wifuze vyiza ntiwifuze bibi kwera ko Star TV namavuga ati fasha warafashije tuse turi ngaho kwera twafashijwe so rero mugwe bwa Star TV ndi kumwe n'uno musore nubwo ariko yankuye muhira kugira nze ngaha namwemereye ibirato namwemereye ikabutura n'umupira ese uri kuradukurikirana nta kuntu nawe uwo mwemerera double ivyo navuze je nta mafaranga y'ikigira 10 nja gutanga mu rushengero amafaranga y'ikigira 10 ndahereza abantu mbambona amaso ku yandi sinze kuyatanga mu rushengero ntazi habunda yahaye so ndi kumwe n'uno musore reka tuvugane gatoyi ni nayo mpamvu yatumye shika hano ndazi ko mutirengagize ko gabica kuri Star TV abantu mudukurikirana ariyo mpamvu namubazaniye bro ni P5 umeze fresh okay witwa gute papa banyitwa kwite papa kwera ko je ndo ba buri muntu wese na blame banyitwa Irankunda Charité kubadita Charité chakumagira guca oya birapfa urenze take 5 fresh iyo ni Charité usanga uvuka he neza na neza je mvuka mu ntara ya Muramvya amaja impesi Muramvya kubera ari nini mu gatabo Fise abavyeyi mama na papa oya fise papa wenyene uno musiri mu gisagara ca Bujumbura nturi Muramvya mu gisagara ca Bujumbura waje usiga umuvyeyi hari ya papa canye bimeze gute kugira uze mu gisagara ca Bujumbura vyakugendeye gute kuko ndazi ruguru habari imirima yo kuri ibintu mugafungura mukabaho mumeze neza atari ngahe Bujumbura usanga dupanze tani parasera tugira wewe wavuye hari ya kubereye donge je urabona kubera ruguru biravana n'ubuzima umuntu ababayemwo haraho umuntu wasanga bayeho afungura injuro zibiri imisi ibiri basi 3 jours je nariyumviriye ukuntu mbayeho n'ubuzima ndimwo avuze ati reka mpangayikira Bujumbura kumbure humva ari gihe notera imbere kandi ateza imbere n'umuryango ari je hoteli imbere uje Bujumbura papa wasize hari yameze gute papa woni yari yishoboye kuburyo yoshobora kumenya utiri urazi Bujumbura pere oya nawe ne vyaruko wewe yari yanigiriye papa woni yarakiri yari yanigiriye sigura ko yabatera ubukene bw'inzara ni hatari wamanutse gute Bujumbura none je naje ni imodoka nyene naravuze ati navuze ati reka ngende guhangayikira Bujumbura nari nsanzwe mfise nyene impano ufise neza na neza niya
je kuvuga impano ziwanje ni nyinshi mugabo iyo nzi original neza na neza je donge ndi nka petit journaliste je ndi nk'umu journaliste wita umu journaliste muto cyane uzorashika ku mpano neza na neza ukiza mu gisagara ca Bujumbura hari ivyo wari witeze kuza kubona mu gisagara ca Bujumbura bega muri ivyo wari witeze hari ivyo wabonye n'ivyo wabuze wasanze abanyabujumbura bameze gute ugereranije n'abanyamuramvya biwanyu bivuga uko uvyumva abanyamujumbura si benshi kimwe gusa donge kubera imbere ni heza sinovuga ko ari babi kubera urumva naje sindihebura nawe nturihebura oya ukiva hari muramvye bakubwiye ko Bujumbura hari biki nimba ivyo bakubwiye ko bihari warabisanzeho canke navyo wasanze mvuye Bujumbura gishiki Bujumbura oya narabisanzeho kunchura ya mbere gushiki Bujumbura wahabonye gute Bujumbura oya sinovuga nahabonye nabi gose kubera uwo munsi inchuro ya mbere nkishika naruzi ico mfungura ndaronka homba chama ndahangayika ndara ahantu yego kweri ico nicyo ushima gusa ndagishima kweri isi kumana ufise ndumva twishikiriza abakunzi ba Star TV wavuze yuko uri umujournaliste ariko ikintu ndakuzi ko ni kuvuga match jewe ndashaka kuvuga match uno munsi tuvuye ngaha nzogutwara kuri Iteka FM baguha ikiganiro nakwemereye ibirato n'impuzu ariko ndashaka ubundi yemera ibindi bintu biruta ivyo nemeye nzogutwara kuri Iteka FM gutware kuri za Colombe FM Buja FM handi hose nshoboye nzohagera turi kumwe nawe si byose nta blame uzatwike mwana 5 fresh akira micro rero ubu ngubu uvugire match avuga match atari ko arayiraba bakunzi ba Star TV avuga match atari ko arayiraba bisigura yuko umuhereje TV ukayishira hajya hanya akakurabira match yo gukubitira bajya ba journaliste bajya tuwa matwumva bakagwa hasi hajya ngo warize amashuri je nize amashuri 5 yonyene ushika mu wa 5 niho byanki ufise imyaka ingahe je mfise 14 akira micro vuga match ubu ngubu bagiye kutubwira match agiye kuvuga match tugira turabe match ya Real Madrid na FC Barcelona suko se ariko jewe ndashaka yuko Real Madrid iza gutsinda biraza kuvana n'abakinyi biza kuvana n'abakinyi ukuntu urumva bi concentrate mu okay je ndashaka ariko Real Madrid itsinda ibintu tariko turabona turavuga ya match Real Madrid yatsinda FC Barcelona wa Paris na Paris haya kabisa muravyumva ewana mwamaze kuvyumva ko ari inkuru yo mu muji abakunzi muguma mumviriza ino bayitwa Star TV kabisa muravyumva ni yaba Star yongari ni yaba menyesha makuru bahambaye hajya reka twinjire mu kiganiro cyacu nyezina ni equipe ya Real Madrid yakira umugwa FC Barcelona ewana muravyumva ko ari El Clasico abantu bayimenyereye hajya reka turabe n'abasore ba kipe ya Real Madrid injira mu kibuga nyezina hajya reka turabe batangwa n'umupira neza cyane hajya reka turabe kabiri gatatu kandi umusazi kuzajya hande Dani Carvajal kosora kwakwanya ipasale n'umusazi kuzajya Edemitao panera abasore ba Real Madrid bidugira mu abantu umwe higejara ku musazi kuzajya Vinicius Junior ijo we paseza cyane pamwitambika ariko kabisa hajya biranga peve twabaseba kipa FC Barcelona hajya reka turabe tukaneta cyane abamitwa Pedri Gonzalez pia Jacome Sanchez cyane go we ijo offside kabisa hajya biranga hajya baramuhakanira kabisa hajya reka turabe nibirarangiye ino ni Real Madrid fati bauneza cyane ikijane musazi kuzajya Edward Camavinga pira chakomeye bakwakwanye kabiri gatatu ikijane ni Vinicius Junior pira chakomeye ijo go we Sanchez cyane Vinicius Junior go Star TV yahezagiwe go pamwitwande Vinicius Junior bakosore bakwakwanye tereka ikijote kiremereye Real Madrid kimwe FC Barcelona ngo ku munota 21
Real Madrid kimwe FC Barcelona ubusa hajya nibirarangira reka turabe Tangi pazita cyane hari abasore ba Real Madrid pambana pare hajya ni FC Barcelona fati bauneza cyane jama mitwa Frank de Jong bakwakwanye bakosore higishari yakumusazi kuzajyande ni Pablo Gavi omwana utotane muramuzi higishari yakumusazi kuzajya Robert Lewandowski hata we pia komeye ipa saligo kabisa hajya biranga pamwitwa Tibo kutwa kabisa bafataneza cyane twavuga ntiyoroshe kabisa hajya reka turabe tanga pazeza cyane n'umusore hari awunya hewa n'umusore mubirigi kabisa saneza cyane bakubitana babitwa neza cyane fati bawo n'abasore bakipea FC Barcelona iduke cyane neza yiyonze hata we oja n'umusore azigwiza rya Pedri bakosore higisha kosora ijo we kosora mwambike kintu kemereye go paseza cyane wapi kabisa jameranga hajya twavuga ati umusore mubirige kabisa taboroheye yo bitwa Tibo kutwa kabisa hajya nibirarangira reka turabe ni Real Madrid fati baneza cyane kosora kwakwanya hari abaracakomeye ijo we ona wamitwa nde Edemita kosora ijo we wapi kabisa wanajya n'amakosa abayemo kabisa reka turabe twitonze we penalty kabisa penalty y'umugwi wa Real Madrid kabisa hari ubundi se barayihande hajya reka turabe hajya bitwa Carlo Ancelotti kabisa arahigisha umusaza obora kwitera hajya reka turabe burya si Vinicius Junior hajya reka turabe kabisa Vinicius Junior kabisa turashobora kubona ari we bahe penalty kabisa hajya reka turabe sante nziza cyane sho ni Vinicius Junior Star TV yahezagiwe pamwitwa nde Vinicius Junior pakosole kwakwanya tereka igizoti kilomereye hari abamwitwa nde Andre Marco Ter Stegen kabisa arababwira ati basore mihangane pati yako nofu no musi no veto kabisa no musore yes, of course, my name is Tabare the Sheep. I like to support everybody. Nama nafashije benshi batandukanye naragiye muramvya ndabereka abana batishoboye mwarabafashije bararonka aho baba neza naho bubaka ibintu biragenda neza cyane. So nimba naje nka Star TV uno n'umusore yize gushika mu wa gatanu ariko kunavuga umupira abirusha naje ndayimazemo imyaka myinshi ndabikora. Nzogutwara kuri Teka FM Take 5, nzogutwara kuri Buja FM Take 5, za Korombe FM Take 5, hose tuzogenda. So ikintu cyatumye nza hano ni kugira dufashanye muri gwa rukundo. Uno munsi ndazi twese ndufise bingana ariko ababitanga sibo babifise. Iyo abantu baba boss n'abantu samutaye musanga nyene ngira kwera bayabonye amafaranga bigatuma nyene cyo kigira 10 sindagitanga mu rushengero nabivuze kandi nifuza n'abakunzi ba Star TV kukigira 10 atari ngombwa bazitange mu rushengero kwera ko mu rushengero ntitwa tuzi yagiye ariko je kigira 10 nzogihereza no mupeti ni muri kura dukurikirana n'umukunzi wa Star TV kubera iki mu vyuronka utwe kigira 10 no mupeti no mupeti afise impano ndanatangaye vyatari arazi n'abakini ibaze rero nk'umutwaye kuri televiziyo ukamushira ahantu avuga amacha ariko arayiraba so jereka muhamagarire abantu basanzwe batwara na cyane cyane Iteka FM ni mu radio novuga yuko nkurikirana cyane je nzogenda hagenda ndasabira umwanya uno mwana ni umwana afise impano umwana ushobora kwicarika hajya ariko umwana yoshobora iki basinze ndamuhakaze zovyiyumvira so uno munsi urafise impano uvuga ko ufise impano wamenye ko ufise impano gute ntabakubwiye ko ufise impano cyane wewe nyene niwe wishizemo nyene ko ufise impano kuko uno munsi ari abafise impano ntibamenye ko bazifise ariko bamaze kukizigaragaza abantu bakababwira ko bafise impano
impano yawe wayimenye gute wamenye kuyifise ryari utaramanuka ibujumbura cyangwa ukiri rugo oya je naramanutse ibujumbura ndabona ko ibintu by'ibibazo urumva niho naciye mvuga ati je ko mfise impano nziza cyane nkaba numva ibujumbura abantu bakunda imipira arabambere je naravuze ati reka nze ndavuga umupira kumbura haraho noshika imbere magufatira haraho woshika imbere uno munsi arabo abantu bo bamaze kwitura ubwo bufasha bwawe ukeneye ko bogufasha biranka yuko babugufasha cyane ni incuro ya mbere ubona umuntu yo kwegera kumva ukumva yuko yogufasha harimo ipataro yo mukwira yo harimo ipataro yo kwira uno mwana turebe ntumuherezi yera kwera ise ni vyonye sana turayo mukwira ko batita nangahiri na 15 fata ukunguka bya 15 mwe murabizi bisabira itanyaruka guhera ketra ko batita oya uvuze menshi uta acha tujya mu isoko no isoko nati ngunganda kubwire mu gutwi ni bavyo nawe ariko arayikora asavye menshi niduhuje catugena mu soko mu Kamenge sivyo okay ntiduhuje asavye menshi muramba barira je sinako ndamuderanje none ndamubwiye ko yanse catugena mu isoko n'ibirato cukubitamo ufise iryonyene naryo no araheze tukira abana twarambarika bo turazisuko bace batubwira ati ngoritera ku giharage conaga yego baje hacome aha oya ari sindi muri cyose koroka byonyene amo twasumira ngo ruja kuri bata ngo kajya muri toilette kugira ushobore gusinza amayisha ni guhangaye ubuzima bwawe ukuntu bumeza abantu bariko baradukurikirana bavyumva jewe kweli vyarashitse ndagenda nyene ndaryama ndapoyesha kwera urumva ibintu vy'amayisha genda uvugane n'ujya guha amafaranga ibintu vy'ibibazo ni hatari ibintu vy'ibibazo ni hatari none aka gapataro kabona gute kambare musa kambare kanaro kweli ndabona nisa ntantu bagura ibiratanye ne hafi amwe tutuka turajya mu kazi ndibaza nta hariho kweli uza kuja mu isoko nagora mu Kamenge jya ukamengo yabashe ni kera kweli ujazo guhereza telefone yawe uzozi muhira umunsi umwe bagutekera ubugari kubita ubugari fresh uzi guteka wewe jewe oya sindabimenya kweli wapi uno munsi wifuza yuko bariko baradukurikirana bashobora kugufasha iki abariko baradukurikirana Paul ngo ngufungura kabiri mu ndwi bishitse nahone wijamira no muri wese ara kuri bat ni hatari nakubwiye ko amayisha ari guhangayika no bwira bariko baratwumviriza ko abashitse barumva iyo video ndibaza ni beshi mugabo irifo yuko nabone bora baco boterera ana nka anyimbaye huku impano yiwanje nayo urabona novuga ni nziza cyane nosaba bariko baratwumviriza bose boraba ikintu baterera bishitse ukabana kanimero ka telefone je nibaza yuko buri muntu wese azongeraho kazima mbonye ahantu bariko baguhindara muri no minsi ikindi naco je nzogukurikirana ico nshoboye nzogikora imana ikampeza agira je ngatera imbere nawe uzobuteye imbere take 5 fresh mereza ka micro kanje ubunyene tugira tuje ahantu bita mu Kamenge ku soko tuce tuja ku mutwenzi muri restaurant tuje ubugari tutaha si byose okay yes abakunzi ba Star TV my name is Starboy the Sheep iyi ni Star TV televiziyo yanyu mukunda cyane ntidukoze ikiganiro kirekire ariko je sinagomba amajambo menshi hago nifuza ibikorwa je bindamuhaye nta mahera mfise kandi umuntu asanzwe urabona ko niyambariye n'impuzu zinasanzwe urumva nta mafaranga mfise gutanga si kugira amafaranga gutanga n'umutima so uko biri kose je nimba ntanze utuntu ni muri bike mfise
nimba dukwikana kuri Star TV mfise 245 birenga vy'aba subscribe kuri Star TV iyumvira abo bana none nta bantu bashaka kwambara impuzu zera basi nka 10 bofashe no mwana ndazi ko ari aba diaspora benshi bashaka impano ndazi ko ari amaradi ari ko ari ugururu unye ashaka abantu bavugira umupira umupeti muhereza akazi yivugire match yivugire match ku mano yiwe amatera imbere urumva ko n'umuvyeyi yarakise naho baba kubera iki ubuzima life ubuzima buragoye so cameraman nkadusubiza dutebe tw'abandi igikurikira twagiye mu isoko wafunguye nene iyo kabutura namacha tuyisigara nyene kubera urabona yamaze gutaka ciro ari cyo utavuze ifuza kuvuga kivuge nona oya novuga kuri ico kibazo cibutura okay icara ngaha arakantu ushaka umvuge yego shaka uvuge kazi katufate dufate umukinyi twega tumu umukinyi muri Real Madrid avunana wari Rudiga Anthony Rudiga ufate kwa vunye uwo bita Lewandowski kuno bahuye na Rouge kuno yatanzwe byose tuje dusozera twigendera turacari muri match ya El Clasico twagiye ndoshobora kubandaniza kote ntango oya vuga kunyena kuga party utangure nyena kizana umupira Lewandowski gushika ha yegera Rudiga ati Lewandowski araduganya umupira ahuye na Anthony Rudiga aramukubita nyene rugondi hene tuvyumva twagiye rero tuza kamikoro rero uvuga ntangura batanguye cyane we twatanguye turi muri match Lewandowski afise umupira ariko araza gusatira Real Madrid dufate kwa matara yari yacitse twagiye twagiye hajya kabisa mutubabarire hewana hajya natwe sitwe twabigize turabona hanga twigarukira hewan hajya gatwabera chakomena n'abasore bakipa FC Barcelona fati Barcelona cyane hari abamitwa Robert Lewandowski kabisa yituganeza cyane no muramuzi muri Bayern Munich hata we tuganeza cyane hari abira chakomeye iko we bakosole hajya bakumbagaza barachamitwa Robert Lewandowski ijo we bakwakwanye pira chakomeye sho we hajya bira chakomeye abe haigana hari abamitwa Antoine Rudiga ijo we baba we ikoza giza cyane hari abara basomera patuno musole ewana ni kumujana kuri municipal kabisa ewana hari aramuvunya maguru yo bobo we ewana bamukomera bamutereka ruje kabisa niyo betwa Antonio Rudiga ewana vyerekana mu rukino ru kuri cyangwa tazoshobora kubaho yabaye muno mukinyi yo bobo we mukubitikisho tekiremereye Robert Lewandowski ari kubanganya arizinga aravuga ati basore ni murabe namwe bikenewe aya bro twagomba tubaryohere twebwe mwebwe abakunzi ba Star TV kabisa musore ko numvise ngurazi kuririmbo tuntu orecisha ko gatonya turirimbo gatonya abantu je nta na kimwe urumva ca tongije mu mano ziwanje nta na kimwe kibutse jewe je ndazi kuririmba amakomedi vyose kina komedi none gatatu oya komedi nawe urumva uri umuntu umwe think yo talk twayikinye turi donke mugarika ikatucishe ko turi babiri ndagerageza nta brain twagiye bro vip none safi bro je wanteye amakenga nawe bro none bona ntarenze man uvuye muri ville cyangwa uvuye uyiburaye ewana je mbona urenze bro nanje vyarahaye man ntubona ndabona no wotera kugiharage cyonaga bro na bro naho je utangura kuntu wenza rero na kimwe man igiharage kabisa ubaye umurima none none wabaye ubusizi musa bro iyi ongeje bro vyahaye nkaho no mujama hanabuze nawo muyade savre naho ndabira kakamara amazi washize kwa kaumukadesi nakabutse we nubona ko imeseshwa amazi gusa
amazi yonyene umuntu ikorako umve reka bro mugomenga wahindutse umuyanga yanga musore umvise nawe rero ntucu zibona za muzu z'abayanga ya zino umve ntibamesa umve rero nawe nanje konzi comedy mu reka turangize musore yes ko biri kose urumva ko afise impano zitandukanye sinifuze ko muraba ikiganiro gusa ikiganiro kizotumekira abantu babiri ariko baze abantu babiri bakamaro so twagiye tugendere mu isoko rero cameraman reka tutange ivyaba uhora wifuza gusohokera ahantu heza kandi hatuje ntandi no kubarira atari muri Hotel Sangwe de. Hotel Sangwe de iherereye mu gisagara ca Ngozi neza na neza kwibarabara rija ku kirimba c'umukuru w'igihugu. Muri Hotel Sangwe de dufise akeye nziza, dufise kandi service zihuta cyane, dufise kandi parking nziza kuko umutekano w'imodoka zanyu, dufise ivyumba vyiza, dufise amasare manini yagutse yo gukorera mu imanza zitandukanye. Kuri comptoir ukihagera woca wifuza kunywa ibihari byose kuko atana kimwe gihari wogaye. Wifuza gufungura, dufise ibiribwa byinshi byiza kandi bitandukanye, akabijya rero bigushikira mu mwanya muto. Ivyo byose ndakudondaguriye ntahandi uzobisanga atari muri Hotel Sangwe de. Hotel Sangwe de hitamo neza ubeho neza. Ufise icubaza hamagara kuri 68 24 24 34 canke kuri 79 93 92 95.